أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца лагъас хъван батани цӀализе буго, байбихьизе буго жакъа доб Ал-ХӀикамул ГӀатӀаият абураб тӀехьалъул хӀикматазул цин баян. ولما كان علم التصوف إنما هو نتائج الأعمال الصحيحة وثمرات الأحوال الصافية، مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم، بدأ بالكلام على العمل فقال رضي الله عنه. Тасаввуфалъул гӀилму бугелъидал дила, нилъеца гьабураб сахӀихӀаб, битӀараб, шаргӀалда данде кколеб гӀамалазул хӀасиллъун. Гьединго рацӀцӀадал ахӀвалазул пихъаллъунги. Гьелъие цинги гьеб гӀамалазул хӀасилалда, гӀилмуялда рекъараб хьвадиялъул хӀасилалда Аллагьас цӀияб бугичӀеб гӀилму кьейги баян гьабулел аварагас хӀадисалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугониги жинца жинда лъараб гӀилмуялда гӀамал гьабун, Аллагьас гьев чиясе кьолила цере рукӀинчӀел батӀиял гӀилмаби. Гьел цинги гьеб гӀамал кӀвар бугеб жо букӀин хал гьабун, гьас гӀамалалъун байбихьун абулеб буго. ХӀакъикъаталда гӀамал нилъеца Аллагьас тӀад лъуращинал гӀамал тӀуразе ккола. Аллагьас тӀад лъурал шаргӀиял фурузалги, Аллагьас рихьизарурал хӀалал-хӀарамалъул гӀорхъабиги инсанас жив чӀаго вугегӀан заманалъ рахине бегьуларо. КигӀан кӀудияб макъамалда раханиги, аварагзабазул, чӀахӀи-чӀахӀиял авлияазул макъамалда раханиги, гьел аварагзабаздасаги тӀаса ккечӀо гьел шаргӀиял цинги фараизал, хӀалал-хӀарамалъул гӀорхъаби, гьединго вализабазе кколаро. Гьел гӀамал кӀвар бугеб жо букӀин баян гьабун гьас абулеб буго: من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. ИгӀтимад мучӀа гьаби, гӀамалда мучӀа гьабиялсан кколила инсанасул, гӀамалда мучӀа гьабиялсан кколила, цинги гъоб цо жиндихъа ошибка кканани, мунагь кканани, Аллагьасдехун букӀараб гъосул хьул мукъсанлъи. Гьанже гьаб жоялъул батӀи-батӀи даражабазалъун бичӀчӀизе бегьула гьаб жоха, щивав чиясул даражалда рекъон кьола гьалъул магӀна. ГӀамалда мугъчӀвай гьабин абураб жо, цинги нилъеца, нилъеда бичӀчӀизе ккола кӀиго батӀияб жоха. Цо гӀамал гьабизе ккей. ГӀамал абураб жоялъул мурадха, нилъеца гьанже баян гьабила, шаргӀалъ тӀад лъурал жал гьаризе ккей. Гьеб тӀадаб жо буго гьеб щивав чиясда. Цинги цӀикӀкӀун гьарунан лъикӀаги буго, цӀикӀкӀун гьарунан гъолъ цӀикӀкӀун пихъги кьола, цӀикӀкӀун гьарунан гъолъ батӀияб цӀикӀкӀар лъайги кьола, гӀамал гьабизе ккола. ГӀамал гьабиялдаса чи освободить гьавуларо киданиги. Цо гьеб, кӀиабилеб, мугъчӀвай сунде букӀинеб? Дурго гӀамалаздейищ, Аллагьасдейищ? Гьеб кӀиабилеб рахъ. Цин мугъчӀвай, гьелъул масалалъе босун байбихьуда ругел чагӀазда нилъеда ханчи кколаха, нилъеца гьабураб гӀамал гьеб бугин, нилъ алжаналде рачунеб, цинги гьелъие бугеб цо сабаб гӀажо. То есть нилъер гӀамалаца нилъ алжаналде рачунин ккола нилъеда. Гьелъ цин нилъер мугъчӀвайги гъолде букӀун, гӀамалазде. Живго хӀакъикъаталда тасаввуфалъул тӀадегӀан даражалда рахараб мехалъ, гьаз абулеб буго, мугъчӀвай гӀамалазде букӀунарила, Аллагьасде букӀунила. Гъозда гӀамалал рихьулила, Аллагьас нилъер черхалда загьир гьарурал, Аллагьасул къудрат-ирадаталъун лъугьарал БетӀергьанасул халкълъун, нилъер жо гуреб. Гьанже гьеб тӀадегӀан макъамухъ нилъеца дальше цӀалилин, гьелда хадурусина. الاعتماد على الشيء, щиб кколеб мугъчӀвай? Гьелда божи букӀин, гьелде ракӀ гьетӀи, гьелда цинги жиндир кинабниги, гьелда гьеб бихьулеб букӀин гьанжинда. Гьанже гӀамал абураб жо букӀунин абулеб буго гьас кӀиго батӀияб. ГӀамал черхалъул, гӀамал ракӀалъул. Черхалъул гӀамал лъие лъалаха, черхалъул гӀамал руго, нилъеца балеб как, кколеб кӀал, кьолеб закат-сахӀ, бахъулеб, гьабулеб садакъа, къулгьу, хӀеж, цинги хӀажаталъур кумекалъе рати, цинги гьеб кинабниги жо буго черхалъ гьабулеб гӀамал. Гьеб буго цо тайпа гӀамалалъул гьабичӀун чара гьечӀеб. Аллагьас тӀад лъураб фарз буго гьеб, яги суннатаб бугони суннатаб букӀина, фарз бугони фарз букӀина. Гьеб гӀамал гьаби цо рахъ. КӀиабилеб гӀамал буго ракӀалъул гӀамал. РакӀалъул гӀамал щибин абунани, нилъеца гьарулел цинги гӀамалазде ният бацӀцӀад гьаби. Гьабулеб гӀамал ният бацӀцӀадаб гьаби. Ялъунани, масалалъ босун, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Инсанасе щола жинца гьабураб нияталда рекъон гьабураб гӀамалалъул кири. Масалалъ босани, цо чиясда ракӀалда кканани, дун метер Аллагьас хъван батани, рогьалил какде инин, жамагӀатан как базеги. Гъода хадув бакъ баккизна гъого гӀодокӀун Аллагьги рехселин, хӀеж-гӀумралъун кири щвезе. Нияталда къасе кьижана гъов чи. Радалда хун ана, къадар тӀай щун. Ялъуни радал вахъун сапаралъ ин ккана гъов, цо ракӀалда гьечӀеб бакӀалъ ине ккана. Ялъуни кьижун хутӀана ворчӀичӀгун, будунил лъезего щун. Аллагьас гьагъав чиясе гьаб гьабураб нияталда рекъон кири хъвала. Гьелъул гӀаксалда, цо чияс къасе ният гьабунани дун радал вахъараб мехалъ, цинги дица фуланав ГӀали ГӀумар махсараде кквела, гъосул боцӀиги диего шаргӀи гуреб нухалъун присвоить гьабила, ялъунани цинги дица чияхъа жо бахъила, цоси чӀвала, бокьараб ният къасдги гьабун, гьагъадинга вегана гъов планги гӀурцӀун радалалде. Гъобго хӀалахъ радалда хвана гъов. Ялъуни цинги дов ас чӀвазе вукӀарав чи цоги рехъалъ ун кодове щвечӀо. Гьасие гьагъав чиясул мунагь щола. Гьаб гьабур мунагь гьасие мунагьлъун хъвала, ракӀалда вукӀараб мунагь. Черхалъ гьабичӀониги. Гьелъ гӀамал рукӀунин абулеб гьас кӀиго батӀиял: цо черхалъул, цо ракӀалъул. Черхалъул гӀамал, ракӀалъул гӀамал цадахъ гьечӀони, пайда дагь букӀунин абулеб буго. Масалалъ босун, дуца как банани, балеб мехалъ, дур ният къасдги бугони, ГӀали ГӀумарида вихьизе, гъоз лъикӀав чи абизе, гьелда релълъарал цогиялги целезе гӀолбалеб бугонани, загьиралда дур загьиру шаригӀаталда как баралъун вукӀина мун, амма кири дуе щоларо гъолъул. والعمل حركة الجسم أو القلب, ханчи нилъеца абухъе, гӀамал кколеб буха черхалъул рагъа-ракари. Черхалъ гьабулеб жо, ялъуни ракӀалъ гьабулеб жо. Гьанчи гьеб черхалъул рагъари бугонани, яги ракӀалъул рагъари бугони, шаргӀалде данде кколеб, цинги шаргӀалъул нух, шаргӀалъул гӀурхъаби рахунареб, Аллагьги аварагги разияб гӀамал гьеб бугонани, гьелде абулеб тӀагӀатин абун. Гьеб рекӀелъ бугеб букӀаниги, черхалъ бугеб букӀаниги рагъа-ракари батанани, шаргӀалдаса бахъун ккараб, Аллагьасул амраби, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, амраби толеб, гьелде абулеб магӀсиятин абун, гӀасилъи. Ай, нилъедалъ бичӀчӀулеб бугоха, мутӀигӀлъиги, гӀасилъиги, тӀагӀатги мунагьги букӀунелъи черхалъулги ракӀалъулги. ГӀицӀго черхалъ лъикӀ гӀамалги гьарун, бокьухъе беччан ракӀги тун, инсан тӀоларев вукӀин. والأعمال عند أهل الفن على ثلاثة أقسام. Гьанже гӀамал ругел лъабго батӀи тайпалда. Гьалъ магӀна кколароха гӀамал лъабго батӀиял ругин абураб, гьалъ магӀна ккола гӀамал жаниб лъабго уровень букӀун абураб жо. Масалалъ босани, нилъеца гьале инсанасул черх буго, цинги лъикӀаб бихьизе сахаб черх буго. Амма тохтурасда дир тӀаде балагьун, дир беразул цинги кунчӀиялсан, малъазул кьералсан лъала дир жанир жанисе дун сахав гьечӀолъи. Жанисе унтун вукӀин лъала асда тӀаде ралагьарал дир тӀад ругел гӀаламатазалъун. Дида дун ккола вихьизе, цогияз вихьизе, специалист гурев чиясда дун ккола кутака сахав чи абун, сахав вукӀин. Тохтурасда дир жанибеги унти лъала дир тӀад балагьун. Гьелъ гьас абулеб буго, лъабго батӀияб тайпалда букӀунел гӀамалал: عمل الشريعة وعمل الطريقة وعمل الحقيقة. ШаргӀияб гӀамал цо, шаргӀияб гӀамал нилъеца абула, цинги гьеб шаргӀги тӀарикъатги ватӀа гьабун гуребха, гӀамал гьабулеб мехалъ инсанасул ракӀалъул состояние хал гьабун бугеб жо буго гьеб. Масала, цо чияс как бала, как бан бахъинегӀан, цинги какил арканалги тӀурана гъос, шурутӀалги тӀурана, щибниги нукъсанлъи гьабичӀо какие, камил гьабун как бана гъос бихьизе. Амма как балеб мехалъ гъосул ракӀ букӀана, цинги гъора кӀалцӀи хирбазе бугеб боцӀиял тӀад, цинги бичихъи гьабизе кколеб тукада тӀад, къачӀазе бугеб КамАЗал тӀад руго гъосул ракӀал, ракӀ как бан бахъинегӀан. Гьав чиясул гьаб буго цо уровень, гьаб какалъул уровень цо буго гьаб. Гьас как бана загьиру шаригӀаталда рекъон. Аллагьу акбар абулеб мехалъ, Аллагь ракӀалда вукӀун ватани гъосда, хутӀар как бахъинегӀан ракӀалда щинаб жо Аллагь ракӀалде щвечӀониги, шаргӀалда как баралъун вукӀуна гъов. Ай, имамас гъосда как байин абун щекъер кколаро гъосулха, как байин вукӀунаро гъов. Амма жанир раккани гъосул ракӀ Аллагьасда гурхӀи буссун бугеб. Гьанчи гьеб буго, гьаб буго шаргӀияб, шаригӀаталда рекъон гӀамал гьабуна гъос, шаргӀалъ тӀадкъараб жо тӀубана гъос. وعمل الطريقة. Гьанчи кӀиабилеб эрге буго, гьав чияс как балеб мехалъ, гъоб гъосул ракӀ, доб ахуралда, цинги гӀи-боцӀиялда гуребха, жив цеве чӀун вукӀин лъалеб бугони гъосда БетӀергьанасда, цӀалулелъул магӀнаялъулги хал гьабуни гъос, цинги бичӀчӀун цӀалани гъоб БетӀергьан кӀалъалев хӀисабалда. Уже гьагъаб жо буго гъосул, уже тӀарикъат. Тасаввуфин абула гьагъалде. То есть гьагъаб как балеб мехалъ, рекӀелъ хӀузуралде цӀар тасаввуфин лъунаха. БукӀин кколеб жо гъоб. ХӀакъикъат ккола гьанчи гъосда гьаб уже тӀаде-тӀаде макъам буха, гъосда живгоги жиндир гӀамалги гъосда бихьизе бихьиларо. Гъосда кинабго бихьила живги жиндир гӀамалги Аллагьас бижараб, Аллагьасул халкълъун. Гьаб тӀадегӀан макъам буха. Нилъее гьаб кӀиялъулго къварараб жо буго, лъабалъулго. Нилъее къварараб тӀоцебесеб, къварараб лъабго букӀинарищха? Нилъер щвезе рес бугеб бакӀ гьанчи шаригӀат цо, нилъеца как, цинги гӀилмуги цӀалун, гӀилмуялда тӀахьазда хъвавухъе базе ккола, арканалги тӀуран, шурутӀалги тӀуран, суннаталги тӀуран, абазалги тӀуран, шаригӀаб как лъугьин ккола нилъер, гьел тӀад нилъер букӀин ккола тӀарикъатги, тасаввуф. Ай, как балеб мехалъ нилъер букӀине ккола бацӀцӀад ниятги, рекӀелъ хӀузурги. Цо гьеб. أو تقول: عمل الإسلام وعمل الإيمان وعمل الإحسان. Гъоб гӀамалалъул, гьаб жо кколаха гӀамалалъул камиллъи. Цого гӀамал гъов кколеб, балеб как, шаргӀалда рекъон гьал, загьири шаригӀаталда рекъон, арканал шурутӀал тӀуран байи, ккелаха гьеб цо, кӀиабилеб, цин нилъеца цӀабухъе ихсаналда, Аллагьасда цеве чӀун балуги гӀадин байи. Гъобго какин гъоб бугеб, кӀиго как гуро бугеб. Гьалдаса мичӀчӀизе беларо, шаргӀалъ жаниб кӀиго лъабго батӀияб как бугин абураб магӀна гуро гьелъул бугеб. Гьелъул магӀна буго, балеб как буго, балеб мехалъ, чи вукӀина, балев чи вукӀина, лъабго батӀияб уровеналъул. Цо вукӀина, просто шаргӀги лъазабун, шаргӀалда рекъон как балев гъос, ракӀ гъосул букӀина бокьухъ бечен тун. КӀиабилеб букӀина гъобго как балев цоги чияс, гъобго хӀалхъе шаргӀалда рекъон, арканал шурутӀал тӀуран, камил гьабун, амма гъосул ракӀ букӀин Аллагьасда хурхун. Гьеб буго уже тасаввуф. أو تقول: عمل العبادة وعمل العبودية وعمل العبودة. ГӀибадат кколаха, гьале нилъ, цин нилъеца Аллагьас тӀад лъураб шартӀабай, гӀибадат. ГӀибадат гьаби. Гьеб буго цо даража. КӀиабилеб гӀубудият. Дуда мунго Аллагьасул лагълъун вихьи. Ай, дуца гьабулеб жо, дуца БетӀергьанасде тӀагӀатлъун гьабиха. Гъолъие мустахӀикъав инги бихьун, дуца гьабулеб гӀибадат буго гъоб. Ай, дуца гьабулеб гӀибадат бихьулеб букӀуна. Гьаб гӀубудияталъ магӀна буго, цо чияс гьабулеб лагълъи гъосда бихьулеб букӀуна Аллагьас гьабулеб. БацӀцӀад ниятал гьабуниги. ГӀубудат ккола, эбги бихьулареб бакӀ. Ай, дур щибниги жоялъул лагълъиялдасаги тархъанлъун, гӀицӀго Аллагьасул лагълъун вукӀиналъ абула гӀубудиятин абун. ХӀакъикъияб хӀуррият гьеб ккола, тархъанлъи. Ай, жиндир ракӀалъул щибниги жоялда хурхен гьечӀони, гьабулеб гӀамалалдаги гъосул мучӀа гьечӀони, цинги гъосул щибниги гьеб гьабулеб жоялдасан гьесда бихьулцин гьечӀо жинца гьабуралъун. Се жинца гьабуралъун бихьизе кканани, хӀакъикъаталда гъоб гьадинса балагьанхъаха, нилъеца гьабураб гӀамалин абизе кканани, нилъ гъодалъун чӀухӀизе кканани, гъодалъун Аллагьас нилъее кӀудияб цо кири гьабизе тӀадаблъун нилъеда бихьизе кканани, гурищ, Аллагь алжаналъур рехизе. Нилъее гьаб гӀумру кьурав щив? Нилъеца рижарав? Аллагьас гурищха рижана. Нилъ гьаб как балеб мехалъ щвезан чӀаго тараг Аллагь вугоха. Нилъее как базе къуват кьураг Аллагь вуго. Иман рекӀелъ лъураг Аллагь вуго. Как базе, как балелъун нилъ гьарураг Аллагь вуго. Как базе малъизе гӀалимзаби ритӀараг Аллагь вуго. Кинан жо Аллагьас кьун буго нилъее. Гьанже нилъер щиб жо гьаб бугеб? Гьединса балагьанхъа. Гьелцинги нилъеца балеб какал жаниб, гьаб уже гьаб тӀасияб макъамалъ гӀубудат. Гьасда щибниги какги бихьуларо жинца балеблъун. Гьасда бихьула гьеб как бай Аллагьас жиндие кьураб нигӀматлъун. Гьеб буго тӀадегӀанаб макъам. Гьеб буго хӀакъикъияб щибниги ракӀалъул цоги жоялъул хурхен гьечӀеб, гӀицӀ Аллагьасда хурхараб хӀакъикъияб тархъанлъиялъул даража. أو تقول, дуца абилаха: عمل أهل البداية وعمل أهل الوسط وعمل أهل النهاية. Байбихьуда ругел нилъ рачӀарал чагӀазул гӀамал букӀинаха, шаргӀалъ нилъеда Аллагьас тавфикъ кьунан, Аллагьас къуваталъ нилъеда кӀванани, гьаб шаригӀат цӀунизе, цинги гьелъул гӀурхъаби цӀунизе, цинги магӀсиятал тезе, гьабулеб жоги, цинги шурутӀал-арканал цӀун гьабизе, гьеб букӀина байбихьуда бугел чагӀазул гӀамал. Агьлул васатӀи букӀина, гьоркьохъе чагӀазул гӀамал букӀина, тӀадегӀан рахарал. Дун нилъеца бухъе гъоб ният Аллагьасе гӀоло букӀин, как балеб мехалъ букӀаниги, кӀал кколеб мехалъ букӀаниги, цо щинаб гӀамал гьабулеб мехалъ букӀаниги, хӀузуралда букӀин. Гьеб кколеб тасаввуф. Агьлу нигьаят гьеб букӀин хӀакъикъат. Гьеб букӀина уже нигьаяталъул ахаде щварал, бищун тӀад борхалъида рахарал чагӀазул гӀамал, гьеб букӀина жинда гьеб гӀамалги жуги бихьунгутӀи. فالشريعة أن تعبده, гьанже шаригӀат кколаха дуца Аллагьас тӀад лъурал шаргӀиял ахӀкамалги цӀунун, гӀурхъабиги цӀунун гъос гӀибадат гьаби, гъос малъухъе. Загьиралда. والطريقة أن تقصده, гьанже дуца гьеб гьабулеб гӀибадат, къасд, мурад Аллагьасде гӀоло букӀин, гьеб ккола тӀарикъат. Мурад-къасд Аллагьасде гӀоло букӀин. ХӀасил, гьалдаса бичӀчӀулеб буго, тӀарикъатин абураб жо букӀин, дуца гьабулеб гӀамал, дуца гьабулеб тӀагӀат, гьелдаса мурад дур букӀин Аллагь лъай, Аллагь разилъи. Гьеб жо кколеб буго гьеб. والحقيقة أن تشهده, Аллагь лъай кколеб хӀакъикъат. أو تقول: الشريعة لإصلاح الظواهر، والطريقة لإصلاح الضمائر، والحقيقة لإصلاح السرائر. Ялъун дуца абила, нилъеца гьаниб бицунеб буго шаригӀатги, тӀарикъатги, хӀакъикъаталда гьоркьоги батӀалъи. Нилъеца цо-цояс абулаха, бихьулищила гьазул лъабго батӀияб дин бугила. Цо шаригӀат бугила, цо тӀарикъат бугила, цоги хӀакъикъат бугила. Лъабго дин гуро. Нилъеда бичӀчӀизе ккола гьаб жоялсан дин буго цо. Амма дин тӀобалев чиясул рекӀел бацӀцӀалъи буго батӀи-батӀияб. Цо чиясул ракӀ букӀина, нилъеца абухъе повторять гьабулеб бугониги, как балеб мехалъ, как бамахъинегӀан гъосул ракӀ букӀина хӀайван хӀубтӀалда, гӀи-боцӀиялда, ахуралда. Гьеб цо буго, кӀиабилеб гъов чиясул ракӀ букӀина Аллагьасде босун, как Аллагьасе гӀоло букӀина, мурадги гьев букӀина, хӀузуралда гьебги букӀина, кӀиабилеб гьеб буго тӀарикъаталъул макъам, лъабабилеб макъам. Дуда дуца гьабулеб гӀамал Аллагьасуллъун бихьин. Дуца гьабураб гуро, Аллагьас дуе кьураб. Гъоб тӀадегӀан макъам. Гьелцинги лъабго дин гуро, лъабго шаргӀ гуро, гьеб буго цо шаригӀат, Аллагьасдасан аварагас бачӀараб, цо Къуръанги, цо хӀадисги гьелда рекъон бугеб, гьелда жаниги рехсараб лъабго макъам. Нилъеца хӀанчи бицине мисалалдасан, гъоб шаргӀалда рехсараб жо букӀин гьаб кӀиго-лъабго гьатӀияб гьалъул даража биха. Гьанчи абулеб бугоха, ва ислахӀул жаварихӀи, ялъуни дуца абизе ккабилаха, шаригӀат бугин дуца дурго къаркъалалъул хьвада-чӀвади лъикӀ гьаби. ТӀарикъат бугин дуца ракӀ лъикӀ гьаби. ХӀакъикъат бугин дуца пикраби лъикӀ гьари. Гьанчи пикраби абуралъул мурад сараирал. Гьеб кколаха масалалъ босун, нилъер Аллагьас бижун буго гьаб бетӀер, кидаго жанире пикраби рачӀине рукӀун гьанире. Нилъер пикри къотӀараб заман бетӀералъ букӀунароха, бокьараб пикру бачӀин-бачӀин букӀуна. Гьеб буго Аллагьас гъодин бижун буго. Гьанчи гьел пикраби гьелда халда хурхараб гуребха, дуе бокьаниги реханиги, Аллагьасда хурхарал пикраби рачӀунеб бакӀалда щвей абула, сираби лъикӀ гьарин абун. Гьедин бакӀалъ щола. Гьаз абулеб буго, инсанасул, масалалъ босун, нилъеда цо чияс квешарай абуна нилъеде. Нилъеца щиб гьабуниги гьаб гьагъал тӀад букӀун бетӀер хӀалтӀула. БукӀунари, макьу щвезе толаро нилъеде. Нилъер цӀехоларо бетӀералъ, гъотӀа хӀалтӀула букӀуна. Ялъуни цо рокьи ккарав чи вугун, цо гӀашикълъарав чи вугун цо гӀаданалъухъ. Гъосул бетӀер гъотӀа хӀалтӀула букӀуна, гъосул цӀехечӀогун. Гъодин функция буго гъолъул. Аллагь вокьарав чиясул пикраби Аллагьас гурони хӀалтӀуларила. Гьанже жаниб бачӀунарила хиял Аллагь гуронани. Гьелде щвелила. Гьеб бугила уже сарият лъикӀ гьаби. Гьанчи нилъеца нилъер къаркъала черх сундалъ лъикӀ гьабилеб? Лъабго жоялъун. Битавбати, тӀоцебесеб иргалда тасаввуфалъул тӀоцебесеб гали буго тавба гьаби. Ще, мунагьал ккола нилъер гьирал. Масалалъ босун, цо мугъалда нахъа, цинги доб цо магӀардасехъе бачӀунеб мехалъ гьокол хадуб балеб букӀун буго цо нахъа жаралил бакӀинан бакӀ букӀунарал нилъер гьаба. Гьокол хадуб балеб букӀун буго цо бакӀал хӀункӀрул гӀажал гъоб кквезехъе нахъасан, эхеб гурин учӀун букӀин. Гьагъадинаб нилъер мугъал нахъа бараб груз бугила мунагьал, нилъ цере реччаларел. Ай, тавбу гьабизе ккола, сунде гӀоло, гъол мунагьаца нилъ реччаларел рукӀун церехун ине, Аллагь лъаялдехун ине, гъол нилъ реччаларел кунчӀезарул гъоб груз, гъоб тӀаса рехизе ккола тӀоцебесеб иргалда. Тавбу тӀоцебесеб хӀетӀе, нилъеца лъолеб тасаввуфал жаниб, нилъер загьир лъикӀ гьабизе. Ва такъва, БетӀергьанасдаса хӀинкъи, вал истикъамату, витӀун чӀей. Гьаб бугин абулеб буго гьас гьал жалазалъун, ай, дус тавбаги гьабуни, мун БетӀергьанасдасаги хӀинкъани, мун шаргӀалда витӀунги хьвадани загьиралдаха, дур загьир лъикӀлъула. Дур черхалъул гӀамалал битӀарал шаргӀалдани кколел рукӀуна. Гьеб гӀоларо, къваравуна ракӀги лъикӀ гьабизе, щай гъол гьарулел жал, дуца кигӀан лъикӀ гьаруниги, гъол жани рухӀ гьечӀонани, нилъеца цебе абун букӀана гъоб, тӀарикъат бугила, ай, шаригӀат бугила черх хӀажо, тӀарикъат бугила черхалъ жаниб бугеб рухӀ хӀажо. РухӀ гьечӀеб черхалъул пайда букӀунари гӀадин, тӀарикъат гьечӀеб шаригӀаталъулги долъ нилъее пайда кьоларила, щай гъоб гӀададухъун унни рес бугила гьабурал гӀамалал жани рухӀ гьечӀеб мехалъ. Гьанчи ракӀалъ лъикӀари букӀунел лъабго жоялъун, бил ихласи, гъудуца черхалъ гьарулел гӀамалал Аллагьасе гӀоло рукӀин. Мурад, цель букӀинаро БетӀергьан разилъи гуронани. Ва сидкъу, ритӀухълъи, ва тӀуманинату, хӀалхьи. ХӀалхьиялъул магӀнаха, дур ракӀ гьаниб кӀанцӀун, гъубе кӀанцӀун, цинги бугьинчӀогун, хӀузуралда хӀалхьун чӀейи. ТӀагӀат гьабулеб, нилъеца как балеб мехалъ, кидадаба махъине рукӀун нилъ, гъоб саламги кьун, нилъер ишаз руссине, хӀалхьи букӀунаро рекӀел. Гьедин гуроха, Аллагь лъарав чиясе доб какилъ хӀалхьи букӀун. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир берзул рохел бугила какилъ. Берзул рохел какилъ бугила, ай, жиндир бищун рахӀат щолеб, бищун жиндир лаззат бугеб жо бугила как. Гьединан итӀимнан хӀалхьи букӀин, ай, хӀузур даимлъи. Ва ислахӀу сараири, гьанчи гъод пикраби лъикӀлъизе ккайин дур, лъабго жо бугила, бил муракъабати, тӀоцебе муракъаба гьабизе ккола. Дуца хъаравуллъи кквезе ккола гъозул пикрабазул. ХӀал кӀванагӀан дуца пикраби руссинаризего Аллагьасде тӀад чӀун. Мушагьадати вал магӀрифати буго Аллагь лъайи. Гьанчи гъодин дуца пикраби контролировать гьарураб мехалъ, дуца Аллагьасда хурхараб пикраби гурони жанир речӀчӀеб мехалъ, мугъулъ Аллагь лъалде вачуна, цинги дуца гъол контролировать гьаричӀониги жалго гъодинал рачӀуна. Аллагьас хурхаралха. Ав такъулу ислахӀу завагьири бижтинаби навагьи ва имтисалил авамири. Ялъуни букӀина загьир лъикӀ гьабиха, Аллагьас гьукъарал жал жалго тун, Аллагьас амру гьабурал жалаз нахъвилълъун. Гъобго жо ккола батӀияб рагӀабалдасан абулеб бугеб. Ва ислахӀу дамаири, ракӀалъ лъикӀари букӀина, битахлияти минар разаили ва тахлияти би анвагӀил фазаили. Ва къадарал, сурукъал, нахъегӀанал жанир ругел унтабиги гьезасан ракӀ бацӀцӀад гьабун, гьезул бакӀалъ шаргӀалъ реццарал берцинал цинги тӀабигӀатал жанилъи. Масалалъ босун, цо бахилав чияс бухлуги нахъе къватӀибе инабун, цинги жаниб гъоба жаниб сахаватлъи лъейи. Ялъуни гӀадамазде мугъчӀвай бугев, гӀадамазде хьул бугев чияс гьебги нахъе инабун, Аллагьасде мугъчӀвайби жаниб бачӀинаби. Аллагьас кьураб жоялда разилъуларев, гӀоларев, хъантӀарев, Аллагьас кьураб жоялда разилъуларев, кьунани гӀоларев чи ватани, гьебги инабун гьелъул бакӀалъ кьуралда разилъилъи жаниб лъей. Гъодинал цинги гӀадамазехун гӀужбуцин, рокьукъалъи бугев чи ватани, гьебги нахъе инабун гъозехун рокьи, махӀаббат жаниб лъей. Гьеб кколила ракӀ лъикӀ гьаби. Доб кинса абуниги гьаб цо кӀубалъ бачӀунеб жо буго гьаб. Цинги вас, وإصلاح السرائر, гъол пикраби лъикӀ гьари, وهي هنا الأرواح، بذلها وانكسارها, цинги доб ракӀ бекун, мунго дудаго гӀодоралъун йиккун, цинги гъобго хӀалахъе гьеб чӀаразе, цинги гьелъул тарталда гьелъул цинги риязаги лъугьинеха. Адаб бугеб, хӀелараб, тӀабигӀат лъикӀаб, щай дуда кидаго Аллагьасда хурхараб пикраби ругеб мехалъ, Аллагьасе бокьулеб жо гурони гьабуларелъул. Дуда кидаго ракӀалда бугеб масалалъ босун, цо гӀадамалдехун рокьи бугони яги цо чиясехун рокьи бугонани, дов вокьарав чияс абураб жо абухъ гьабула. Гъов разилъизе, гъов вохизе бокьараб жо гьабизе хӀадур вукӀуна рокьи ккарав чи. Гъодин БетӀергьанасехун рокьи ккарав чиги адабалда, шаргӀиял адабазда, хӀелиялда, досие бокьулел берцинал тӀабигӀатазда хьвадула гъов. Гьединабулеб буха. Гьанчи, гьанже нилъеца бицухъе шаргӀиял гӀамалазда нилъ хьвадараб мехалъ, нилъеца ихласалда, ракӀ бацӀцӀадалда, хӀузуралда гьеги гьарураб мехалъ, гьелъ нилъер чара гьечӀогун, кин тӀабигӀат лъикӀ гьарула, нилъее гьечӀеб гӀелмуги тӀаде кьола аварагас гӀалайгьиссалам абухъе. Гьелцинги авалда байбихьи бацӀцӀадаб бугони, гвангъараб бугони, гьелъул ахирги гвангъараб, бацӀцӀадаб букӀунила. Гьанчи абулеб буго гьес, тасаввуф абураб жо нилъеда бичӀчӀанаха щиб бугелъи? Тасаввуфин абураб жо кколеб буго, шаригӀат кколеб буго, шаргӀалъ тӀад лъурал амраби цӀуни, нахъчӀварал тей. Тасаввуф кколеб буго гьеб жо Аллагьасе гӀоло гьаби. Гьебго жо Аллагьасе гӀоло гьаби кколеб буго тасаввуф. Гьанчи, ай, ракӀ бацӀцӀалъи Аллагьасе гӀололъун гьабулеб жо гьабун, ихласалда тӀагӀат-гӀибадат гьабун, ихсаналда щвей, гьеб жо кколеб буго. Гьанчи абулеб буго, гьеб тасаввуф щивав чияс гьабизе тӀадаб жо буго гьеб. Щивав чиясул букӀин ккола тасаввуф. Щайгурелъул, Аллагьас нилъ къабул гьаруларо рацӀцӀадал ракӀагун рачӀани гурони. «إلا من أتى الله بقلب سليم», абун Къуръаналда, садакъаллагьул гӀазим. «إلا من أتى الله بقلب سليم», бацӀцӀадаб, жаниб цинги хъублъи гьечӀеб ракӀалъун вачӀарав чи гуронани, Аллагьас къабул гьавуларо. Нилъеца цинги Аллагьас къабул гьаризе кканани, чара гьечӀого ракӀ бацӀцӀадабизе ккола, то есть тасаввуф букӀин ккола. Тасаввуф букӀин ккеялда тӀад ишкал гьечӀеб буго гьебха, щивав чияс тасаввуф букӀин ккола, щай дин лъабго жоялъ гӀуцӀараб бугелъул: иман, ислам, ихсан. Ихсан ккола тасаввуф. Гьанчи суал буго, тасаввуфалде щвей, кин щвелеб гьелде? Кин щвелеб, тасаввуф кин щвелеб жо букӀун гьеб? Цо чияс абизе бегьула, дица гьале шаргӀалда аварагас Къуръан-хӀадисалда рицарал, цинги лъикӀ гӀамалги гьарила, берцинги хьвадила, дунго тӀадги хӀалтӀила, дунго дица бацӀцӀад гьавилин абизе бегьула цо чияс. Нилъеца гьес абила, гьабе, вац, мурад бугелъулха доре щвей. Гьабеха. Цогияс абила, дица, я вас, дихъ гьеб бажаруларо, дида гьебги лъаларо, дида гьеб цинги гӀилмуги гьечӀо гьелъие гӀураб, дун унтарав чи вугелъул, дун гьеб сахабизе таватурасухъ инайин цогияс абила. Нилъ унтарав таватурасухъ уни гӀадинан. Гьеб букӀина устарасухъги вачӀун, устарасги малъун, устарасул нухмалъиялда гъоркь унев чи. КӀиясулго мурад буго, унеб бакӀ буго кӀиясулго цого, доре щвей, ихсаналде щвей. Амма гьас тӀаса бищун буго жинцаго нух бахъизе, гьав цогияс тӀаса бищун буго, уже доб нухги лъалев, васанги арав, ва бугеб цинги гӀоларо-толаро кинаб бичӀчӀулев, ва кинабниги тӀабигӀаталги лъалев, ва тохтурасда дихъ балагьун, дир беразухъ балагьун, дир цинги кьералъухъ балагьун, дир малъазухъ балагьун, дир унтаби лъалей гӀадин, сахлъиялъе къимат кьезе кӀолей гӀадин, гъодин дир жанир ругел рухӀиял унтабазе къимат кьезе кӀолев, гъолъие дару гьабизе лъалев тохтурасухъги ун, гъос сабиясе лечение цогияс абила. КӀиявго цо рахъалъ ун чи. Гьанчи гьев чи нилъесанги, нилъес гъосде абулароха, цинги обязательно гьанив вачӀа нилъес абиларо гъосде, мурад гъоб бугелъулдаха. Живго, гъове щвезе хехго бокьарасе гьаб гьечӀищха? Нилъеда бихьула, тохтур дару гьабулеб мехалъ тохтурасухъги ун, гъос гьабураб даруялъул дагьаб эффект цӀикӀкӀараб букӀуна, дараби лъикӀар ругониха, дараби гьанчи заманалда квешал дараби рукӀиналъ. Цо дару лъугьунарунги букӀунаха, дараби фальшивый рукӀиналъ. Дараби гьарураб мехалъ сахал гъорлъ хӀасил кьола. Гьанчи гьасги абулеб буго. Гьанчи гьаб нилъеца абухъе гъоре щвезе кканани, ялъуни живго инаха, ялъуни устарас гъодосан. Гьас абулеб буго: «ولا بد من شيخ». Гьанчи гьал чагӀи ругоха, гьаб нух лъикӀ лъалел чагӀи. Масалалъе, имам Гъазали, гьав вукӀана авалалда, цинги жинда вахарав гӀалим гьечӀев, бергьарав гӀалимчи. Гьесул заманалда гьесде вахарав гӀалимчи вугинчӀо гьаб загьири гӀилмуялъ жанибха. Фикъгьиги гьесда лъалаан, гӀакъидаги гьесда лъалаан. Гьев вукӀана добго заманалда институталъ ректорги вукӀана гьев. Гьев гӀадав гӀалимчи гьав заманалда рукӀинчӀин гьез бегьулаха. Гьедин вукӀун хадусала, гьес гьеб кинаб жоги тун, гьав шайихас, живго цин гьав лъугьана, живго гьаб нухас ине, живго лъугьана гьаб нухас ине, тасаввуфалъ щвезе, бажаричӀо асда. Гьас тӀад ургъун балагьун, ахиралдаги гьасда бичӀчӀана гьав шайих гьечӀун тӀоларелъи. Гьелцинги гьав шайихасухъ вачӀана, устарасухъги вачӀун, гъос, гъосул нухмалъиялда, гъосул тарбияталда гъоркь гьав Аллагьлъиялде щвана. Гьанчи гьав кӀудияв Гъазалиясда бичӀчӀун бугоха, жив Аллагьасде щвезе кканани, жиндилъ тасаввуфги ихсанги лъугьин хӀасуллъизе кканани, дов устар къваравинлъи. Гъодинал гьего гӀадал, гьеб кинан бичӀчӀарал гӀалимзабаз абулеб буго, мунго иналса дуе гъове, ихсаналде щвезе, мунго ине нухалса дуе лъикӀаб буго устарасасан ине. Гьас абулеб: «ولا بد من شيخ كامل». Чара гьечӀо камилав шайих ккочӀогун, يخرجك من تعب نفسك, дур гъиналса мун вахъинавулев, гъин. Масалалъе босун, цо жо букӀунаха, цинги, масалалъе, дуца коралъ бухъулеб, донкӀо бухъизе ккани, кигӀан гъин бихьулеб, экскаватор гахӀун, экскаваторалъ кигӀан бигьаго бухъулеб. Гури, цого донкӀо буго бухъула, корас бухъулеб цояв вуго, экскаватор бухъулеб цогияв вуго. Гьас абулеб буго, шайих вугилан мун захӀмалъиялса бигьалъиялде вачун чи. Ай, мун мунго инав вугонани, гъиналда вукӀунилан мун. Дуда лъаларелъ гъораса бигьаго ун нух. Устарас мун вачунила бигьаго, гъин бихьичӀун Аллагьлъиялде мун вачунила, бигьалъиялде вачунила устарас. Гьелъ дур унтабиги лъалев, дур гӀунгутӀабиги рихьулев, гьел гӀунгутӀабизе дару гьабизеги лъалев, мун додай тӀовитӀулев устар кквезе чара гьечӀогун тӀадаб бугин абулев вуго гьас, гьавги гьасда релълъарал цогиялги гьеб хӀакъикъат бичӀчӀарал чагӀаца. Жиб буго цояс абуни гурин, дие устарги къваригӀинарин, дун дунго уин абуни, гьелъас нух битӀагин абила гъосде. Ще, аварагас бицун тун бугелъул гъоре, гъоб щвезе ккани гьабизе кколищин жо, гьабизе кӀвейкӀунгутӀи цоги жо буха. Гьелцин гьелъас гъосде абила, ахвас нух битӀагин абун. Жибго тасаввуф тӀада жо гущивав чиясда. Ще, тасаввуф ккола, рекӀелъ ругел какарал тӀабигӀатал кӀинарун гъолъул бакӀалъ лъикӀа тӀабигӀатал гьейин абуниги, дур къасд мурадалги, дол нафсиял мурадалдасан ракӀ бацӀцӀад гьабун, Аллагьасе гӀололъун тӀагӀат гьабулеб бакӀалъе вачӀун бугониги, хӀасил, дуца гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат Аллагьасе гӀололъун гьабулеб букӀин тӀада жо гущивав чиясда, гьеб гьабичӀони дур гӀибадат къабулцин гьабуларо, гӀадада хола гьеб. Тасаввуф тӀадаб гъоцӀар ихсанин абе, тасаввуфин абе, тазкиятин абе, гьеб буго цого жо, цӀар ватӀа-витӀа ругониги, мурад цо жо бугеб, гьеб жо тӀадаб буго, амма гьеб щолеб нух батӀи-батӀияб буго. Цояв живго ина, цояв устарас кодоса ина. Бокьарас бокьар тӀаса бищилаха. Амма доре тӀадаб буго. Гьайсна арав, я щолего, я щоларо, гьанисехун арав, щвезе шанс цӀикӀкӀун вуго. Масалалъе босун, нилъ хӀежал ун мехалъ, нилъеца цалахъ ккола, автобусалъ ун мехалъ, руководитель вукӀун гъов, цо хӀежал арав чи вукӀун гъов. Чи гъосдагъул таможнялда документал кина гьаризе кколел, ва бецинги щиб кагъат кьезе кколеб, щиб печать къварагӀунеб, кин уже лъан бугелъул. Нилъеца гъов ккола далиллъун, нилъ гъоре хӀежалъусан рачине. Гъородин чи ккола далил, тӀарикъаталъул устар, тасаввуфалда нилъ рачунев. Гьенисн арав чи хехго щолаха. Гьанчи абулеб буго, цо Къуръаналъ аят буго, بسم الله الرحمن الرحيم, «ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون» абураб. Аллагьу ТагӀалас нилъеда абулеб буго, нуж алжаналъуре лъугьайила нужеца гьабураб гӀамалазалъун. Нилъеца байбихьуда абунаха, гӀамалазе мучӀай гьабиялъ бисана нилъеца, гӀамалазе мучӀай гьаби, гьеб бугила цо нилъ гьадав тӀоцебесеб байбихьуда ругел чагӀазул хасият. Амма Аллагь лъарал чагӀазул мучӀай тӀагӀаталда букӀун, жидер хьвади гӀамалалда букӀунарила. Гьанчи абулеб буго, Аллагьасдали Къуръаналда абун бугила, بسم الله الرحمن الرحيم, «ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون». Нуж алжаналъуре лъугьайин нужерго гӀамалаздалъун. Ай, гьаб аяталъ бицунеб буго, нилъеца гьабураб гӀамалалъ нилъ алжаналда жанир рачунел рукӀин. Гьанчи аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, «لن يدخل، لن يدخل أحدكم الجنة بعمله». Нужер цониги чи лъугьунаро алжаналъуве нужеца гьабураб гӀамалалъун. Ай, гӀамалалъ нуж алжаналде рачунаро, абула аварагас. Гъосе цӀехолеб буго, мунгищ вачунаро, авараг, дурго гӀамалалъ? Валлагь, дунги вачунаро дир гӀамалалъ алжаналъуве, дида Аллагь гурхӀун гурани, Аллагьас дун рахӀматалъув ччун къватӀив вахъинчӀонани, дунгицин лъугьунарин абун аварагас. Гьанчи гьаб жо кколеб буго, холеб кӀиго батӀияб макъам баян гьабулеб буго. Ай, нилъеца абичӀха авалдаго, гьаб шаригӀатги, тӀарикъатги, хӀакъикъатги кинабго Къуръан хӀадисалда жанир рехсон бугеб жо бугин абун. Гьадин рехсон буго гьале. Аяталъ абулеб буго, нилъ чагӀазе гӀамал гьабе, гӀамал гьабизе ккола. ГӀамалалъ алжаналъур рачун нуж, БетӀергьанас рахӀматалдалъун. Цинги кутакалда Аллагьасеги вокьулев, алжаналъул каваби рагьун бугев чи ккун букӀун дудаго ракӀалда дуда мунго. ХӀакъикъаталда, цояс абураб рагӀиялъ, цояс бакъазабураб ракӀалъ, цинги гьабулеб мехалъ гьечӀеб бацӀцӀадаб нияталъ, жахӀдаялъ, хӀасадалъ, рияалъ дур гӀамал бухӀун чӀого чи вукӀун мун, дуда лъала букӀунаровха. Гьелъ абулеб буго, мугъчӀай гӀамалалда букӀунгийила, Аллагьасде букӀайила. Ще, дуда лъаларо, дур гӀамал тӀаса ун букӀине рес буго. Дуда лъачӀогун, чӀого ватизе, хутӀун ватизе рес буго дур. Гьелъ абулеб буго цинги, гьаб Къуръаналъ абулеб жо буго, нилъеца гӀамал гьабизе кколеб букӀин, ще, цо-цо доб ШайтӀанал чанги чи гуккун вуго, мун гьанчи кӀудияб макъамалдаги вахана, Аллагьги дуда лъана, дуца гьанчи гӀамал гьабизе кколаро. Дус одехӀ рахӀат гьабе гьоркьохъ вукӀанчи мун. Гьединар гьеб гӀилму гьечӀев чияс гьедин абураб мехалъ, ос уянги ккун, гӀамалги рехун тун къосарав чанги чагӀи къосун вуго. Амма лъид гӀилмуялъ абула гьадин гьале, гӀамал гьабе нужеца, алжаналъур лъугьине нужее бокьани. Амма аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀамал гьабе, мукъчӀай Аллагьасде букӀа. Гъоб, нилъеда талхисан магӀарулъ букӀин ккола доб история, къиса, аварагасул хӀадис мухъ бухъан, гъо цо чи дила вукӀунгила островалда 500 соналъ гӀумру гьабунгила гъос гъоба, цинги цо къолъ бетӀергун тун гьечӀила гъосул. Щибниги сахаб унти гьечӀеб, сахаб черх букӀунго Аллагьас гъосие кьунха. Цинги гъоб кванда хадув векераз ккечӀогун, гьаниб аскӀоб бижун букӀунго гранаталъ гъойитӀ. Гъос граната кваналеб букӀунго гъос, гьесин чвахулеб иццулъинги гьекъолеб букӀунго гъос, тӀатал букӀунго. Щибниги 500 соналъ. Цинги гъов хвезе хун, хӀисаб-суал гьабизе вахъинавураб мехалъ къиямас къоялъ. Цинги Аллагьас гъосде абун бугила, дир рахӀмат цӀубалалъун алжаналъув ай мун абун. Гъос абун бугила, я гъарин БетӀергьан, дица дун дирго гӀамалалъ инарищин дун алжаналъуве, дица 500 соналъ гӀамал гьабун бугелъилин. Гьелъ ин дун дур рахӀмат цӀубалъ гуриха, дир гӀамалалъ ин абун бугила гъос. ЧӀачӀайин абун бугила гъос БетӀергьанас, лъикӀ гьедин батани. Гьанже мун гьедин гуричӀо чӀуни, лъица разбирать гьабилин аминги абун, абун бугила цинги гъосде, цогиязе къокъаб гӀумру букӀанин дуе 500 соналъ гӀумру кьунин, лъица гьел кьураб? ВахӀ, валлагь, дус кьуна БетӀергьан абизе ккеларищ гъос, гъос лъикӀ кьун бугеб. Цогиял унтулаанин, дур бетӀерзе унтичӀин, дуе гьедин сахлъи лъица кьураб? Валлагь, дус кьуна БетӀергьан. Цогиял магӀишатал хадуб рекрахъизе кколаанин чадил касекал хадур, дуе аскӀоб бижанин граната, лъица бижинабураб? Дуца. Лъин? Дуца. ХӀасил, доб тӀагӀаталъе тавфикъ, къуват лъица кьураб цогиял гӀасилъиялда квана-къал ругеб мехалъ? Дуца. Вагь, ай, дуца бурщи васанги гьаниб. Дур щиб жо гьаниб бугеб? Алжаналъув ин ккани. Гьанчи мун дир гӀадуллъун жужахӀалъув айин абуцин Аллагьас гъосде. Гьеб мехалъ кантӀун гъосда, я БетӀер, тӀаса лъугьин. Дур рахӀматалъ алжаналъув вачен тейинги абун, БетӀергьанасин гъов витӀайилан гъов. Гьаласа лъенде бичӀчӀулеб жо буго гьаб тӀадегӀан макъам букӀаниги, нилъер макъам гьаб гьечӀониги. Нилъер лъазе ккола, нилъеца гӀамал гьабизе кколеб букӀин. КигӀан кӀудияв чияв макъамалъул чиясги гьабизе кколеб букӀин. Мунагьал гьаризеги лъиениги ихтияр гьечӀолъи. Гьабураб мунагьалдасан тавба гьабизе кколеб букӀинги, гьабичӀого хутӀараб тӀагӀаталдасан тавба гьабизе кколеб букӀинги. Гьелдаго цадахъ мугъчӀвай Аллагьасде букӀин ккола. Нилъеца гьабулеб гӀамал бихьизе нилъеда бегьуларо кутакаб жолъун. Че, гъочиясе гӀадаб суал кьуна нилъееги. Дуе гӀумру лъица кьураб, сахлъи лъица кьураб, цинги гьелъие ресалъ лъица кьураб? Суалалъе жаваб гьечӀо, дуца кьуна абизе гуро БетӀергьанасде. Гьелъ нилъер жо гъов вугонани, нилъер гӀамал бижараги гъов вугонани, гъос кьураб тавфикъ бугонани, мугъчӀвай гӀамалде букӀинарухъ, Аллагьасде букӀина, амма гӀамал гьабила. ХӀасил, гӀамал гьабизе, шаригӀатги къваригӀуна нилъее гӀамал гьабизе, гъолда рекъон, шаргӀалда рекъон гӀамал гьабизе ккола нилъеца. Гьабулеб гӀамал Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб ихласал букӀине нилъее тӀарикъатги къваригӀуна, гьеб кӀиялъго хӀасилалда Аллагь лъаялдаги щола, щолел чагӀи. Аллагьас нилъее кьеги бацӀцӀадаб, цинги куцалда кинабниги гӀурхъаби рахинчӀогун шаригӀат цӀунизе. Гьеб буго основа, гьеб буго кьучӀ, гьел тӀад балеб жо буго хутӀараб жо, гьеб гьечӀони гьаб букӀунаро. КьучӀ гьечӀеб савул тӀад бараб мина биххун жо букӀуна. ТӀарикъат букӀунаро шаригӀат гьечӀони. ШаригӀаталъул камиллъи буго тӀарикъат. Аллагьас нилъее кьеги камилаб шаригӀатги, камилаб тӀарикъатги, гьелъул хӀасилалда БетӀергьанлъиги.